Hmoob thov kom peb sib hlub, txawm yuav nyob ib leeg sab ntuj los thov kom peb sib hlub mos mos. Nyob zoo na, hnub no kuv Nyiaj Yeeb Vaj muaj sij hawm rov qab los ntsib rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua ntawm no. Hnub no kuv Nyiaj Yeeb Vaj nyob rau xeev Npab Kam nyob rau tias teb chaws Nyab Laj na. Ntawm no muaj ib qho xov xwm tsis zoo lossis muaj ib qho teeb meem nyuaj siab tshaj plaws rau ntawm peb lub xeev hais tias Npab Kam ntawm no. Tab sis luag tej laus ib txwm hais tias ntuj chim los ntuj tso, cua daj cua dub, neeg chim ces neeg sawv sib ntxub, ntuj chim ces ntuj tso, neeg xob neeg cua, neeg chim ces neeg sawv sib ntaus sib tua li na. Thiab ib txwm luag tej laus hais tias qoob loo tuag ib phaum mas yog neeg xob neeg cua, neeg tuag ib phaum mas yog kev sib ntaus sib tua li na. Lawm ntawm no kuv los ntsib rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws. Ntawm no kuv muaj qhov kev nyuaj siab lossis nyob rau peb lub xeev Npab Kam no ntau coob leej ntau tus muaj qhov kev nyuaj siab hais txog hais tias tej neeg xob neeg cua los ntaus rau peb tej qoob tej loo tau tias piam tau tib si na. Leej twg feem los twb yeej piam na, cov hais tias tsis piam los yog cov tshuav tsawg, feem coob yog cov piam, feem tsawg los yog cov hais tias tsis piam xwb na. Ntawm no nej sawv daws nrog caum kuv qab peb mus saib ntawm kuv tej hais tias liaj saib hais tias cua los ntaus nws zoo li cas na. Luag tej laus ib txwm luag tias cua nplawm thiab cua ntaus lossis cua daj cua dub los mas nws zoo cuag li tias qaug cuag li kauv lev lossis zoo cuag li pua lev no na, lawv tias kauv lev tus tsis yog na, zoo cuag li pua lev tiaj tiaj rau xwb na. Tab sis nws nyuam qhuav tab tom txhawv tsis tau qoos tsis tau zeeg paj li, tab sis neeg xob neeg cua tau los nplawm cov paj ya tau tib si thiab tau nplawm tias tej hais tias nplej, hais tias liaj ntawm no tau vau tiaj tiaj rau hauv na, tsau dej tsawv li no na. Tsis qoos taus li na. Xyoo no nyuaj siab tshaj plaws na, hais rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws nej nrog kuv saib tau na, tiaj ntees li no xwb na, zoo li no xwb na. Saib tau na. Nej sim caum kuv qab mus saib hais tias cov hais tias pob kws na, cov pob kws mas tab sis nws twb txhawv tas puv pob so na, tab sis tau los cov neeg xob neeg cua ntawm no tau nplawm ua nws dam tau tib si na, cuag dov cav lossis tias cuag rho qws nplawm xwb na. Nws pob puv pob so, pob luaj leg xov los yog na, nws vau tau tib si, dam tas tib si na, vau tiaj ntees na, nej ntsia nram tej tim tej na, vau tiaj ntees na. Tus twg feem los yeej zoo ib yam li ntawd na, tsuas muaj qee tus thiaj tsis raug xwb na. Feem coob yog cov tias dam tau tib si yog cov ntau na, cov tsawg los yog cov tias cua los tsis ncaj mas cov ntawd thiaj vau ib kuag txooj lossis vau ib txhia xwb na. Feem coob cov tias cua los raug ncaj mas cuaj rho qws nplawm ib tog lawm xwb na. Xyoo no nyob rau ntawm peb lub xeev Npab Kam no tau, cov tias tau ua vum kws tom qab no tau nyuaj siab kawg nkaus na, ua thawj vum los cua twb ntaus dam tas tab sis yog ua txog vum tom qab no cua twb ho los kum xim thiab lossis los ntaus dam tas tib si na. Ntawm no peb hais tias cov phooj ywg txhua leej txhua tus sawv daws nej sawv caum kuv qab saib nej ntsia nrog tej qoob tej loo zoo li no xwb ua cas peb yuav tias nrhiav tau noj mus yav tom ntej na. Nyob rau tias lub tias hnub xiab 10 hli 10 tias xyoo 2021 ntawm no tej tias neeg xob neeg cua txawm los tua tej qoob tej loo tiaj ntees zoo li no xwb na. Ntawm no kuv tsuas muaj sij hawm los ntsib rau peb tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus sawv daws li no xwb, txog lwm lub sij hawm peb mam rov qab los sib ntsib dua sawv daws nyob zoo.